Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Дылба иазгәеиҭеит, ҩышықәса инеиԥынкыланы абиуџьет аплан инацны ишынагӡо. Афинансқәа рминистр иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа акәны абиуџьет ахашәала 110% ишеиҳахаз, уи 1 миллиард мааҭ аҟынӡа инаӡеит. Иҟаҵаз аҳасабырба излаҳәо ала, 2022-тәи ашықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет иҭалеит иазԥхьагәаҭаз арбага аасҭа миллиардки бжаки рыла еиҳаны. Уи иабзоурахеит абиуџьет аҿаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа зегьы рыӡбара, аусқәа рынагӡара. Иҳәатәуп, абиуџьет инацны анагӡара зыбзоуроу ашәахтәқәа реизгара знапы иануи, уи зхьыԥшуи аусбарҭақәа русушьа шакәу. Владимир Дылба иаликааит аҳәынҭқарратә аҳазылхратә еилакеи ашәахтәқәеи аизгатәқәеи, иара убасгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа. Урҭ рахьтә абиуџьет иалало ахәҭа 93% дара инарыгӡоит. Объём профицита составляет 398,5 миллионов рублей. Необходимо отметить, что и за много лет 2022 год впервые достиг уровня относительного исполнения бюджета, превышающий 110% по доходам исполнения, и достиг более 8 миллиардов рублей. Собственные доходы поступили в объёме 4,9, и это можно свидетельствовать о том, что всё превышение над предусмотренными значениями — это поступление собственных доходов. Иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет ахархәарала 12 ҳәынҭқарратә программеи аусмҩаԥгатәқәеи 10 инагӡан, еидкыланы миллиардки 100 000 мааҭ аҟынӡа ахарџь азоужьын. Иҳәатәуп агәабзиарахьчара асистема мҽхакы ҭбаала адгылара шамоу. Убас иҳаҩсыз ашықәсазы Владимир Дылба излеиҳәаз ала, инагӡаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы миллиард мааҭ ртәеит. Аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иара убасгьы хаҭалатәи ацхыраара аҟаҵара, Аԥсни уи анҭыҵи аҽыхәшәтәразы ацхыраара рыҭара. Убас 368-ҩы рыхәышәтәразы иазоужьын 102 миллион мааҭ инареиҳаны. Егьырҭ ахырхарҭақәа ртәы ҳҳәозар, аҵарадырра 400 миллион мааҭ еиҳаны иазоужьын, акультура 310 миллион мааҭ аҟынӡа, аспорти аҿар рполитика иахь инашьҭын 70 миллион мааҭ рҟынӡа, асоциалтә политика аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟоу азҵаарақәа рыӡбаразы 230 миллион мааҭ рҟынӡа. Иҳаҩсыз ашықәсазы аԥсҭазаара иаларҵәан ауааԥсыра нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы апрограмма, уи анагӡаразы иазоужьын 40 миллион мааҭ. Владимир Дылба излеиҳәаз ала, 52-ҩык ироуеит ацхыраара шрыҭаху атәы зырҵабыргуа асертификат. Ақыҭанхамҩа атәы ҳҳәозар, уи иадҳәалоу ахырхарҭа аҳәынҭқарратә биуџьет аҟнытә иазоужьын 100 миллион мааҭк рҟынӡа. Уи зегьы наҷыданы Владимир Дылба дазааҭгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ирезервтә фонд аҟнытә аԥара аныхшьа. Ишеилкаау еиԥш, уи афонд аҟнытә ахарџь азоужьра алшоит еиуеиԥшым иҷыдоу абиуџьет аҟны иарбам аныхтәқәа рызҵаарақәа рыӡбаразы. Аекономика аминистр Кристина Озган аҳасабырба аихшьала аҟаҵаҩ иазгәалҭеит абиуџьет арбагақәа зыбзоуроу, иара убасгьы ахашәала арԥшра знапы иану аусбарҭақәа русушьагьы шакәу. Убри аан ҷыдала иазааҭгылеит аконтрольтә кассатә техника аларҵәаразы аус шцо азҵаара. Уи инаваргылан Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит аунитартә наплакқәа рҟнытә ашәахтәқәа ралагалара шхьысҳау, урҭ аус шрыдулатәу. Абиуџьет ахатәы хашәала ашьҭыхра аҭахуп. Ирыԥсыхәои зыҩны блыз, мамзаргьы амшцәгьа иахҟьаны арыцҳара иақәшәаз ауааԥсыра? Урҭ ацхыраара ианаамҭоу ирыҭатәуп, арезервтә фонд ахарџь аҩаӡара ҩынтәны еизырҳатәуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Резервный фонд президента надо увеличивать как минимум в два раза. Резервный фонд правительства надо увеличивать как минимум в два раза, для того, чтобы в какой-то степени подойти близко к разрешению подобных проблем. Или вроде незаметная тема. Люди обращаются с просьбой отремонтировать прохудившуюся крышу, назовём так, условно. Вы проедьте по сёлам Абхазии и легко увидеть, в каком состоянии крыши наших жилых домов. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы иазыӡырҩит афондқәа русура аихшьаалақәа. Атәанчаратә фонд абиуџьет ахархәашьа атәы далацәажәеит уи аиҳабы Денис Гулариа. Ауалҳагь ҳақәӡам, ишахәҭоу еиԥш, нас, декабр мза ҵыԥх инаркны, нас, абри ҳагханы иахаҳшәоз еихьаҳгӡеит, иахьагьы, нас, раион заҵәык ауп иаҳзаанханы иҟоу, амза абри нҵәаанӡа, абри амчыбжь нҵәаанӡа, сгәы иаанагоит, нас, убригьы инаҳашьҭуеит аԥарақәа шахәҭоу еиԥш. Ҵыԥх ҳалацәажәозар, ҵыԥх цәаасҭа 161 миллион еиҳа, нас, афонд ашҟа иааит. Аҵыԥхцәаӡа 2021 шықәса ҳгозар, 20 шықәса иреиҿаҳарԥшуазар, 211 миллион еиҳаны, нас, аԥара аанагеит. Ҩышықәса нахыс иааидкыланы уахәаԥшуазар, 300 миллион, 400 миллион аҟынӡа абас, нас, иацланы иҟоуп. Иахьа ҳахәаԥшуазар абарҭ хымз, абыржә ҳазҭоу амзқәа рыла, ҵыԥх, нас, ҳацәгьамкәан исыԥхьаӡоит, нас, азакәан ишаҳәоз еиԥш, ҳусқәа наҳагӡеит. Сынтәа, нас, иацҵаны ҳааиуеит, ну, иаҳҳәозар, 40-ҟа миллион абри амз нҵәаанӡа хымз рыла с плюсом ҳаҳҳәозар, убас иҟоуп иахьатәи аамҭазы ҳәаны. Иара изгәеиҭеит афонд аусура еиҵазырхо акәны ишыҟоу, аунитартә наплакқәа иаларгалараны иҟоу ашәахтәқәа рганахьала ауалқәа рықәуп ҳәа азгәеиҭеит. Аԥсны аҳәынҭқарра арепатриациа афонд 2022 шықәсазы абиуџьет шынанагӡаз атәы дазааҭгылеит уи аиҳабы Енвер Чамагәуа. 2022 шықәсазы абиуџьет 202 миллион ҳакәын ишаныз. Аха ашықәс аҵыхәантәа иҭалеит 211 миллион. Ҩ-миллионки 100 000 мааҭи инареиҳаны. Еиҳараӡакгьы иазоужьын нацпроект ҳәа иҳамоу аекономика ҳара ҳаҩныҵҟа аргылара аганахьала, аҭаацәарақәа абрахь иаауа убарҭ рҭагылазаашьа арманшәалара, ахыбра аҩныҵҟа, нас, ихынхо аҩналара, макьана имҩаԥысуеит аргылара усқәа. Иазоужьын 117 миллион ҵыԥх, уахьынтәи 100 миллионк акәын иҭныхыз. Енвер Чамагәуа дырзааҭгылеит афонд аҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа. Ҭаацәара рацәаӡаны иҳамоуп иахьа қьырала абас ауаҭахқәа амхны, ауаҭахқәа ҵыԥхгьы сынтәагьы рыхәқәа иацлоит. Уа аҩныҵҟа аколлегиа ҳасабала иҟаҳҵон 10-15 нызқь мааҭ, аха иахыҩноу ушьҭа ирырҭаӡом ус, 15, 20, 25 нызқь мааҭ ахалара иаҿуп, урҭгьы рызегьы рбара даараӡа иуадаҩуп. Есышықәса насгьы дара ираҳҭо ақьаад хәышықәса аҩныҵҟа шәара ацхыраара шәаҳҭоит ҳәа ихану, убарҭгьы анҵәара аамҭа иазааигәахеит, иҟоуп ҭаацәарақәакгьы, нас ихынҵәазгьы. Сынтәагьы иҳамоуп 13 ҭаацәара, абас зыстатусқәа нҵәаз, аха макьана аилкаа ҳамаӡам, сынтәа убарҭ ирхаҳшәо аԥара ахынтә иааҳго. Амҩатә фонд аусушьа атәы ҳҳәозар, раԥхьаӡа акәны 10 шықәса ирылагӡаны ахатәы хашәаларбага рзынамыгӡеит. Асоциалтә гаԥса афонд афинанстә рбагақәа бзиоуп ҳәа ахәшьара аҭан уи далацәажәеит афонд аиҳабы Бакәыр Бебиа. Иҳәеит, 122 миллион мааҭ шазԥхьагәаҭаз, аха аплан аасҭа еиҳаны анагӡара ахьалыршаз аҟнытә иҵегьы 24 миллион мааҭ алагалан. Аилатәараҿы иалацәажәеит аибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа еиҳарак ацхыраара зырҭаху, ргәабзиара иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбаразоуп. Лассы-лассы урҭ ирыхҭынҵатәу ахарџь шмаҷым, убри аҟнытә Александр Анқәаб иазгәеиҭеит афонд абиуџьет ахь ахарџь ишақәнаго еиԥш анеира акыр шаҵанакуа. Абгаԥса афонд абиуџьет ахатәы хашәала 55 миллион 491 мааҭ иазгәаҭан. Афонд инанагӡо апрограммақәа 2, 100% рыла имҩаԥган. Асида Малиаԥҳа, Алеқса Быструков, Аԥсуа телехәаԥшра.